Һаумыгыз, хөрмәтле телевизор караучылар, һаумыгыз, хөрмәтле уенчылар. Эфирда алтын тирмә тапшыруы һәм без башлайбыз. Бүген бездә Умартасылар. Әйдәгез хәзер якындан танышып китәйек. Билдәле Умартасылар ултыра, Илнар менән Ләйсән, Нәҙершиндар һәм уларның кызлары Эльвина менән Эльмира. Әйдәгез алкышлап китәйек уларны. Ләйсән менән Илнур Нәҙершиндар. Ауырғазы районы Мурадым авылында яшәй. Илнур Хәйдәр улы Башҡорт дәүләт университетын бөткән. Әле туған авылында умарта тота, крәфтиән фермер хужалығын етәкләй. Ҡатыны Талбазығыҙы Ләйсән Мәжит ҡыҙы Мурадым мәктәбендә тарихтан уҡыта. 9 класс уҡыусыһы Эльвина йәш умартасыларҙың республика конкурсында еңеп сыҡҡан. Эльмира әле 2 класста уҡый. Нәҙершиндарҙың ҡунаҡсыл ғаиләһе милли йолаларҙы һәм шөғөлдәрҙе киләсәк быуынға еткереп, халҡыбыҙҙың тарихы менән ҡыҙыҡһынып, тәбиғәт менән аралашып йәшәүе менән бәхетле. Беҙ Ауырғазы районы Мурадым ауылы. Унан беҙ ырыуыбыҙ Меркетмең, ҡошобоҙ Бөркөт, ағасыбыҙ Ҡайын, ораныбыҙ Алас, тамғамыҙ Әүернә. Ауырғазынан килгән безнең умартасыларыбыҙ. Афарин, рәхмәт. Шулай итеп, минең уң яҡта ултырған умартасылар, Иглиндан килгән умартасылар менән яҡындан танышып китәйек. Әфҡәт менән Нәзимә Хәлитовтар. Һәм уларҙың ейәнсәре Алина Мөхәмәтшина. Алҡышлайбыҙ. Иглин районы Түбәнге Лемез ауылынан Нәзимә менән Әфҡәт Хәлитовтар. Әфҡәт Латиф улы Башҡорт аграр институтында зоотехник умартасы һөнәрен үҙләштергәс, ауылына ҡайтып эшләй. Шул мәлдә мәктәптә көрәш секцияһы аса. Уҡыусылары ҙур уңыштарға өлгәшә. Баҡалы районы Муртаза ауылы ҡыҙы Нәзимә Мирғасим ҡыҙы менән 2 ул тәрбиәләп үҫтергәндәр. Нәзимә апай юғары белемле бухгалтер, 25 йыл эшҡыуарлыҡ менән шөғөлләнә. Әле Рәсәй Ислам университетының 2 курсында белем ала. Өлкән улдары Илгиз туған ауылында йәшәй, эшҡыуар. Кесе улдары Илнур Аҡбирҙә ауылында төпләнгән, бухгалтер булып эшләй. Хәлитовтарҙың балы бөтә донъяға билдәле. Татлы тауардары 3 йыл рәттән Санкт-Петербургта үткән халыҡ-ара аграр ярминкәлә ҡатнашып, 3 алтын медаль яулаған. Халыҡ дегустацияһы номинацияһында еңеп сыҡҡан. Егәрле, эшсән, ауылдың өлгөлө ғаиләһе Хәлитовтар 3 ейән-ейәнсәргә олатай менән өләсәй. Ата-бабабыҙ умартасы, ғаиләбеҙ умартасы, семьяда 6 бала үҫкәнбеҙ. 6-быҙҙың 5-һе ҡорт менән, бал менән шөғөлләнә. Арыуыбыҙ Төрөкмән, ағасыбыҙ Ҡайын, ошобоҙ Аласын. Ҡатыным Нәзимә тиң. Тормош иптәшем Нәзимә Мирғасимовна, оносҡом Алина. Һәм беҙ бөтәбеҙ умартасылар. Умартасылар. Афарин. Шан хөрмәтле уйынсылар, кәйефтәр нисек ул? Уйынға нисек? Дәррәү. Ҡеүәт бар? Ҡеүәт бар. Кәйеф бар? Улай булғас башлайбыҙмы? Башлайбыҙ. Юмаҡтан башлап китәйек. Ҡоҙалар, юғары менеп оялар. Оялары булыр селтәре. Селтәрендә булыр шәкәр. Нимә инде ул? Бал. Кәрәр. Ҡорт инде. Дөрөҫ, бал ҡорто. Бер тәңкә. Һеҙ дә белә инегеҙ бит. Шулай. Шулай дилмә. Шулай ди, дөрөҫ. Бал ҡорто. Мәҡәлде хәҙер тамамлағыҙ. Эҙләгән ҡорт бал табыр, эшләгән кеше Мал табыр. мал табыр. Дөрөҫ. Һеҙ йәм табыр тинегеҙ. Дөрөҫ. Аны Хәлитовтарларны ҡыҙып баралар. Бына ошо йырҙы аҙағын әйтеп ҡуйығыҙ, йырҙы тамамлап. Грузинский сәйсәнүктә өҫтәлдә башҡорт балы, яныңда йән һөйгәне. Башҡа кем кәрәк тағы? Башҡа кем кәрәк тағы? Бер тәңкә. Афарин, дөрөҫ. Башҡа ни кәрәк тағы? Я-я-я-я тип өҙләп тороп ҡуйһаңыз. Вай. Тип. Ҡайһы йәнлек бал яратҡанға күрә сонтор ҡойроҡ булып ҡалған. Айыу. Беренсе булып булар баҫтылар. Айыу, дөрөҫ. Айыу бер тәңкә. Кеше бал ҡорттарын яҡлайым тигәнсе, айыуҙың оҙон йөнтәт ҡойроғын балта менән сабып өҙгәндә ҡуйған имеш. Бал ҡорттары ҙур тырышлыҡ менән нимә эшләһә, ҡыш һалҡын килә. Кемдер баҫа? Баҫтығыҙмы? Кәрәҙҙе ҡалын итеп шәтләп ҡуйһа, Илемләп. Һалабыҙ. Һалҡын килә. Дөрөҫ, бер тәңкә алҡышлайбыҙ. Хәлитовтарҙы.
Қайһы қышқы юрамыш балдың күп болуын аңғартады. Қышқы Ағачларда бәс күп булһа, ағастарда бәт күп болса, бал күп була. бал күп. Етіп тек отыр әлі. Өлгөрмә. Ишләмет бақмайық, біләгіз да. Башлагыз ба. Екі командалар бір шәттен қалайыр. Балды ниса градустан артық елатырға ярамай. Мына бересі ол басылар. 40-50 градустан артық елдерге ярамай. Сүнки пайдалы мәттелер. Составы ұдыла. Дұрыс, бір тәңкі. Башқұртыстар умартасылық һәм апитерапия ғилми текшеріні үзәге қалсан ішлей башлай. 80. 95. Саққына ғыңырақ. 1995. Йоқ, 1902 йоқ, ғыңырақ. Хеді яқынырақ мен тұғыр. 1998. Дұрыс бір 1998 елда. Президент қарарына ярашлы құрсылық һәм апитерапия бойынша республика әйдәусі үзәк деп иғлан ителә бір тәңкі әттікі. Ике тәкә башы бір qadanға хыймай тигән мәқәл бал құрттарына қағыламы? Қағыла. Қағылмай. Юк. Ике көшіні бірге абырға мүмкін, ике умартаны бірге құшырға мүмкін. Қағыла. Қағыла. Инелер күп булһа айырылышалар бит. Кагылалар бергә Солай, яшәр. мана ояла тик бір генә ине Бер генә ине Ике була. булһа, бірі Хаймай. хыймай. Күсен айыра башлай. Солай. Ике командаға бір тәңкі инде. Қайһы осырақта құрттар қарышлауықтарын һәм көплік құрттарын кәрәдден сығарып ырғыта. Халқандар башлангас. Нинде осырақта болайын дейбі? Құрттар қарышлауықтарын һәм көплік құрттарын кәрәдден сығарып ырғыта. Хук болып, умартаның күші етмеген осырақта. Табиғатта һәрке әйт болһа, Бұл бірге пөлсәд болға деген құрттар үзләре һәм кәметәтеп. Шул құртларның күші шул дальше. Көзгә була инде ул ужаларга бит инде бүтә Нектар ел тамамланган вакыт. нектар тамамлана ей алмайлар. Суға күрә берәр тәңкә булды инде. Аба тағы бір һорау. Илагут. Біләдіңме екен? Деребенник, плакун. Үләне менән бал құрттарының ниндәй уртаклыгы бар икән? Ят көне унан һәркәй. Әлікке өйделейте тұрған өсімлік, шының білән ұртақлықлары бар. Бал құрттары үс енеслеті. Ата, ине һәм енесез эшсе құрт. Енесез. Илагут үләнле. Шулай үс енесле була икән. Уна кызык карашлай бит. Әйдә алкышлайык, шорауга кыслап китәйек. Кызыу бал еу сырында нимәне һәм ни өсөн ситлеккә ябалар? Әсә құртты изоляторға, әлі қалпаққа, клеткаға ябалар. Бұл сұрақта әсә құрт бал ерға мешет етмей, юмыртқаны адхала. Шул сәбәплі бал құрттары фысалым умарта мүмкіншілік бұлайынды көбірек бал ерға. Түп дұрыс жауап болды. Бір тәңкі әтілеке алқышлайбы. Жәлел Киікбаев бал құртты неме менен сағыштырған екен? Жәлел Киікбаев, оны тышап, арқанлап та қойып болмай. Умартаға енхә бар, осып сығып кетхә, жоқ деген ол. Неме менен сағыштырған екен бал құрттын? Кешенедер? Жоқ, қанатлы құш менен сағыштырған. Енхә бар, сығып кетхә, жоқ деген. Осып сығып кетті, жоқ бетін. Ғалим, Карл Фриш, бал құртының ниндей хоқлаңғыз қылығын асқан екен? Ішсәнлігін. Ол қызық түгел дейінді, хоқлаңғыз. Бейгәнендер. Дұрыс, бейгәнін әйтіп кеткен. Ол қайа сақта бейінді ол? Бал көп болса, шул вакытта нагырак бейин. Разведканың қайтысы бал құрты бейген сақта, сәскәнің умартанан алыслығын қайы тарафта өсеуін худ күлемін аңлата екен. Шылайды бейіп аңлатам. Ұрақ шайталыр енді. Һәм яңы орын тапһала. Шатланалар. Яшәргә яңы орын тапһала, ул шайтып бейіп күрһәтә, юл күрһәтә. Шунда урнашайык, барайык дип. Һез барып тақмаға деп отырған. Ма әппә, төдірегет. Алина сәпәкәй оға енді онда еді. Афарин, илә һораушылай. Башқұртыстанда Умартасылар күнін есенсі елдан алып білділене. 2005 жылдан. 15 тапқыр күткәрілді.
1995 елдан илдә иң тәүге булып умартасылык турында закон кабул ителгәннән соң Башкортстанда умартасылык көнне билдәләнә башлай. Шуга хәтерегездә калдырыгыз. 1995 елдан. Афарин. Хәзер тәнкә һанайбыз, тәнкә. Ой, 5кә 10. Ярай, борсылмагыз булайлы разминка гына, аңлаганыгыз. Разминка гына. Менә без дә бүген әзрәк әңгәмәләшеп алайык. Менә һез елдан шөгыльләнәгез. Умартасылык менән шөгыльләнү безнең как профессионально һөнәри буенча инде 5-6 ел. Безнең олатайлар тоткан хәтерләйм. Бәләкәй сакта Ишембай районында тугандарда бик күптәр шөгыльләнә. Менә уны хаты буламы һуң? Хатуан проблемалар юк инде. Безнең алышлар күп. Күк кәзә балы дип йөртәбез без. Аны безнең районда гына түгел, республикага беләләр. Күк кәзә балы? Күк кәзә балы дип шундый бренд астында эшләйбез. Ә ништәп күк кәзә балы ул? 20 баатта килеп утырган агайлар, олатайлар инде күсеп килгән утырган урынга иң тәүдә шу олатайлар кәзәләрен алып килгәннәр. Баландарында шулар арасында күгелә булгандыр. Күк дип ак кәзәне әйткәндәр инде, күк кәзә дип. Шуннан шул исем алып киткән. Германияга да алып киттеләр, Саудовская Аравияга, Мәскәүгә балны. Шулаймы? Хатып алып киттеләр. Урман буларак сәскә балы инде күбрәк. Сәскәнән йыялар һәм яланнар күп. Анда безнең СПК яланнарга төрле медонослар, үләннәр сәсәләр. Һәм юкә дә якын гына. Күчереп йөртәбез. Ошо тирә-якта сәселгән үләннәргә юкәгә лә сыгабыз. Кайда сәскәтә шунда ара? Ишембай районына мин 2 мәртәбә сыктым. Илвина, бана яшь умартасылар конкурсында, республика яшь умартасылар конкурсында беренче урын алганың бит. Яшь шул вакытта һөйләп китәләр. Анда ничә кеше катнаштык? Каяктардан килделәр? Менә Башкортстандан гынамы? Хородыр авыру булдымы? Уннан Башкортстаннан йыелганнар инде 40 кеше булды. Катнашты. 30 сорау булды. Тест булды бит инде. Шул көндә без практикага сыктык. Практика анда бер практикалар булгандар. Юк, анда бер детская площадка бар бит инде. Шул детская площадкада умарталар куйганнар инде. Шунда без эшләнек инде. Икенче көнне президент килде бит инде. Бөтә дөнья президенты Ратие Франциянан килгәне да Өфөләдә булды. Белән каршы алдык. Каршы алдылар. Бөтә дөнья умартасылык президенты ул Әмир Ишемов дип торган. Ассоциация президент. Ул биләкәс кызыкай нимәләр мен син дә умартасы булаңмы? Әйе. Балгорттан куркамаеңмы? Юк. Карале һине бик матур итеп шигырь сөйләйтәләр. Әйе. Әйтә шигырь сюрприз булыр безгә әйдә. Сәскәнән сәскәгә күсеп, худия балкорттары уңган тырыш булган өчен балкып тора йорттары. Көне буе зур акланда улар балкуттар йыялар. Азак тилеңдә йотырлык татлы балдар куялар. Шуга ла бит башкорт балы тәмлеләрдән тәмлеһе. Шуга күрә республикам ямьләрдән ямьлеһе. Яфарин, рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, шуны менән күрәгез, нинди матур шигырь менән безнең беренче тур тамамланды. Безнең белән калыгыз, алда икенче тур көтә. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхняя одежда для взрослых и детей. Почувствуй мягкость теплого гусиного пуха. Продукция представлена на Свердловском рынке и в интернет-магазине. Башкорт энциклопедия гыйльми нәшрият комплексы үзенең басмаларын тәкъдим итә. Башкортларның хәрби тарихы, Салават Юлаев, 7 томдан торган Башкорт энциклопедияһы, Башкортстанда ял һәм туризм, башкорт исемләренең мәгънәви хүзлеге, урысча, башкортча хүзлек һәм башкалар. Басмаларды нәшрият комплексы һәм Баш академ книга китап магазиннарында сатып алырга мөмкин. Нәшриятның адресы: Өфе кулагы, Революция урамы 55. Белешмәләр өчен телефон 250 02 82.
Компания «Башкирский гусь» предлагает гусиное инкубационное яйцо, суточный и подрощенный молодняк гусей, мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы комбикорма собственного производства. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на Свердловском и Центральном рынках, а также на сайте bashguсь.ru. Һеҙҙең тәңкә күберәк, шулай булғас, һеҙҙән башлайбыҙ, ҡайһы теманы алабыҙ. Хәлитовтар. Табиғат. Нисә тәңкә? 3 тәңкә. Аюҙы солоҡтан биҙҙереү өсөн төрлө ысулдар ҡулланғандар. Петр Паллас ҡайһы ҡыҙыҡлы ысулды һүрәтләп ҡалдырған икән. Солоҡҡа табан сөй ҡағыу, туҡмаҡ сиртмәк бәйләү, һәндерә элеү, солоҡ тирәләй имән ҡаҙыҡ ултыртыу. Имән ҡаҙыҡҡа баса айыу аяға уртам икән. Туҡмаҡ. Сәндерәгенә баҫып яға төшмәһә. Ҡайһы вариант алабыҙ? 4-нсе. 4-нсе солоҡ тирәләй имән ҡаҙыҡ ултыртыу тиһегеҙ инде. Дөрөҫ вариант ошолай. Һәндерә элеү. Солоҡ ҡапҡағы янына аюға ултырып, солоҡто туҙҙырыу еңел булһын өсөн һәндерә бәйләгәндәр. Аю һәндерәгә ултыра ла, солоҡ ҡапҡағын асырға мәшәҡәтләнгән бауҙы өҙөү менән һәндерә бәүелә башлай. Аю солоҡсы килгәнсе бәүелеп ултыра, я ҡолап төшә лә, аҫтағы ҡаҙыҡтарҙы яралана. Ҡарале, ҡыҙыҡ ысул булған бит был. 3 тәңкә инмәне. Һеҙҙең? Юҡ. Тарих. Тарих нисә тәңкә? Тарих 3 тәңкә. Башҡорт балына тәүге алтын миҙал 1900 йылда Парижда уҙған бөтә донъя йәрминкәһендә, икенсе 1961 йылда Эрфуртта, өсөнсө 1971 йылда Мәскәүҙә Умартасыларҙың халыҡ-ара конкурсында бирелде ти. 2002 йылда Берлинда үткән халыҡ-ара йәрминкәлә башҡорт балы юғары наградаға ия булды. Был аҙна нисек аталды? Һеҙ быны беләһегеҙҙер инде ул. Варианттар бар. Баллы аҙна, йәшел аҙна, алтын көҙ, агра Русь. Беренсе, икенсе. Бында бер генә вариант алыр кәрәк. Мен уйлайым, йәшел аҙнадыр тип. Һәм һеҙ йәшел аҙна тип 3 тәңкәне алдығыҙ. Дөрөҫ яуап. Йәшел аҙна булды, дөрөҫ. Агра Русь менән алтын көҙ Мәскәүҙә һәм Санкт-Петербургта үтте. 7 ашу юғары билдәгә ия булған башҡорт балына дан йырлайбыҙ, шулаймы? Һеҙ һайлайбыҙ, һеҙ. Ана күрҙегеҙме 3 тәңкәне? Алдылар тегеләр. Тағы табиғатны алайыҡ. Табиғатта 2 тәңкәлек ҡалды, бер генә һорау. Давайте. Шуны алабыҙмы? 2 тәңкә минең ҡулда, ошолай һорау. Бал ҡорттары, һағыҙаҡ, инкеш менән туҡланған ҡайһы ҡош тотҡан бөжәктәрен әлмөрөн энәһенә кейҙереп, киптереп ашай. Ҡарале ҡыҙыҡ һорау. Кәрлә турғай, ҡарағай турғайы, алағанат турғайы һәм дә булмаһа Алағанат сайысҡан. алағанат һайыҫҡан. Ана бик батыр һорау, ҡыҙыҡ һорау. Алағанат һайыҫҡанға да шаған инде. Турғаймы был? Алағанат турғай, наверное. Юҡ, алағанат һайыҫҡан тип әйтәгеҙ, бына бит инде һайыҫҡанға оҡшаған тип ултырағыҙ. Юҡ, алағанат турғай тинегеҙ дә ҡайҙа. Саракапут дигән ҡош икән, алағанат һайыҫҡан. Кипкән запасын аҙаҡ барып ашай. Киптерергә ҡуя ла, аҙаҡ ҡына барып ашай икән. Һеҙҙеке һорау? Фән эшмәкәрҙәре. Фән эшмәкәрҙәре нисә тәңкә? 3. 1963 йылда Башҡортостан ауыл хужалығы институтында умартасылык кафедраһы ойошторола. Уның тәүге мөдире кем була? Марат Ғиниятуллин варианттар, Әлфир Маннапов, Йыһандар Шакиров, Ивней Шафиҡов. Белә ахыры, йылмайып ултыра, әллә шунда тамамланығыҙмы? Бына абзайҙан ярҙам һорарға инде. Вариантлар. Хәҙер мен үҙемдең версияны ғына әйтәм дә. Диәгеҙ? 4-нсе тип уйлайым. 4-нсе Ивней Шафиҡов тиһегеҙме? Давайте 3-нсене ҡалдырабыҙ. Алабыҙмы өстө? 4-тә түгел өстө. 3-нсе вариант Йыһандар Шакиров тинеләр һәм дә нисә бүләһегеҙ? Дөрөҫ, өстән һеҙҙеке. Йыһандар Таһир улы Шакиров, биология фәндәре докторы, Рәсәйҙең атҡаҙанған зоотехнигі, ҡорсолоҡ буйынса ғилми хеҙмәткәр яҙған ғалим, 1964 йылда умартасылыҡ буйынса 11 белгес тамамлай. Ивней Шафиҡов «Бал ҡортоноң наҙы бар кет» дигән китаптың авторы, беҙҙең мәҙәниәт министрлығының атаһы була инде. Һайлайбыҙ. Халыҡ ижатына ҡалабыҙ. Халыҡ ижаты, ой, шәп.
Халық ижады үстен кәтелегіз. Ояла ине құрт, әрі құрт, ішсі құрттар, құрт көкәйі, қарышлауық, көплі құрттар бола. Ине құрт аталанған вақытта халқымыздың бұрынғы бір елағына оқшаған бір көрініш күзетіледі. Хорау, бал құрттарындағы нендей көрініш халқымыздағы бұрынғы бір еланы хәтірләті. Варианттар: қыз ешіру, келін үйу, қыз қыуу, әйттіру. Қыз қыу. Қыз қыу оны. Жұрды көргенлігін бар мұн? Ине құрт егірі бергес. Шайды біле бергенде. Дүрі, қыз қыуу, әлбетті қыз қыуу. Бұрынғы хабан тойдарда қыз қыуу тамаша ұйыстырылған бет. Еш қыздар, егіттер шабаттырға мініп, етерлікті әрішқа. Мұна шұрын ғымақындала әзілтемек көзеткеніміз бар тегіз бет. Хайлайбыз? Спортта алай. Спорт исетенка? Үс. Цирк атлеттары қолланған коктейль. Варианттар: бал менен харымхақ, бал өт, бал сәтләуік, бал кепкен емеш. Бұл коктейль тестостеронды арттырып ебереді қатта. Бұрынғы рецепт. Бірінші. Бірінші деп ойлаймыз. Бірінші бал менен харымхақ дегіз ме? Ұшы вариантта тоқтайбыз ма? Алдық. Бал менен харымхақ. Дүрі түйістен кәхеттікі. Афарин. Мәдениет болған еді. Yok, кіші һәм ямғият қыдағарақ тұрмын. Кіші һәм ямғият. Әйді, кіші һәм ямғият. Үстен кәлі қора болды, ебет мұна. Үстен кә менің қолда. Тыңлағыз. Әмир Миңләхмәт ұлы ішім болыфты біләгеді кәм екен. Кескі өфі газетіне берген интервьюында бұлай тегейні. Башқұрт тоқымылы балқұртты өдіне исім берген халықтың, яғни башқұрттың менталитетіне яқын тұра. Қасандар біз иркен ейлеудерді күн үткен біз. Халқымыздың асықлығы оның күн үтмешіне бәйлі болған. Ол бәлді біздің халықта бір көрініш бүтінләй тиерлік болмаған. Башқұрт балқұртынала халқымызғала неме ят болған екен. Варианттар: усаллық, іш үйәрлік, уғырылық, сыдамлылық. Неме ят болған? Уғырылық. Нешті болайты білайығы? Не башқұрт халқын бір вақытта да ұрлашмаған. Балқұрттары біздің Башқұртта ұрлашмайлар тоже. Дүрі, алқышлай біз, әлбетті. Үстен кәхеттікке, бұна ұшылай алға. Бұрлық деген, башқұртқа бұл көрініш ят болған. Кавказ, Сибир, Италиян тоқымы құрттардан айырма рәвішті башқұрт тоқымылы балқұрты сит ояға инмей. Бұна Кавказ құрттар инәті ебет. Хорау хедден, оңғы хорау болды бұл? Мәдениет олай. Мәдениет, үстен кәлік. Башқұрт балы ерінің авторы. Варианттар: Зөһрә Құтлыгелдина менен Салауат Низамеддиновтың йырымы, Рәшида Мәһәдиева менен Артур Туктағаловтың йырымы, Гөлфия Юнусова менен Юлай Үдәнбаевтың йырымы бұл, Абдулхак Игебаев менен Нариман Сабитов. Менің ойлауымса икенче. Рәшида Мәһәдиева һәм Артур Туктағаловмы? Дөрес, әлбәттә. Хатын йырлатыра қойып калганда. Үстәнкә, шулай итеп, хөрмәтле уенчылар, Нәҙершиндардан икенче тур бөтте. Үз һеҙгә бына 5-6 ел шөғөлләнәбез умартасылык менән, ҡорсолоҡ менән. Бына һеҙ күреүемсә бит инде хәҙер әйтте бит инде ул. Тәжрибәле умартасы тине. Нисә ел шөғөлләнәһегеҙ? Әле генә әйтеп киткәнсә, олатайымың да 700 йылларда Әйүп ҡарт олатай яшәп солоқ ул вакытны булган бит инде. 250 солығы мына безнең түбәнге Лемездән алып, Билар Грансена тиклем аның солоҡлары урнашкан булган. Атайым ғүмеренә 2 яшькә тиклем яшәне. Аҙаҡҡы көннә тиклем 20 баш умартаһы булды. Аңа тиклем ул тиләк опытный станция Пчеловодствода пчеловод булып эшләне. Мин ярдәм иттем бәләкәйдән. 6 класстан ук. Лемезы Умартасылар совхозында эшләне. Үзем 72 елны Башҡортостан
ауыл хужалығы институтын 78 жылны бітіріп, Умартасылық бойынша диплом алып, Үйдебетінің туған Лемез совхозында бригадир, зоотехник попшылауыз, туғылан баш зоотехник болып, сонан руководитель болып та эшләргә тура килде. Бүгінгі күні удаллы фермер. Ул үдегедгене мына шуны өлгөрәгез мөтәәннәр, үдегедгене. Таң менән торы кирәк. Помощниклар бар, мына гаилә менән Алинада ярдәм итә, бал айырткан вакытны. Безнең иң брендты бит инде юка балы. Без хәзер Лемез балы дигән бренд өстендә эшләйбез. Лемез елгаһы, Лемез авылы, ике тау араһында табигатьтең бик матур кусагында урнашкан. Икенче Швейцария тигәндә була. Уфа аша башка калалардан бик алыс урнашкан битендә табигать таза. Башка төрле балаларны алыр өчен донни, карабыдай балаларны алыр өчен умарталарны күчереп бирәбез. Күздең явын алып торган, күз алдында торган. Әйдә шуны хакта һөйләп китегез әле моны. 13 елны тиз генә йыйнып, документларны әзерләп, Санкт-Петербургка Аграрус выставкасында барып, моны беренче тапкыр катнашып, көмеш медаль алып кайттык. Шуннан мына бул бит инде победитель народной дегустации дигәнне. Дин меда бит. Дин меда. Бұл екі айырымны енді. Конкурсы золотой медаль деген, мына бұл алтын медальның конкурсы барғасты ұйыштырыла. Біздің бал мына ел хайын победитель народный дегустацияға біз лайықлабыз. Көбірек юка балы? Юка балы өтейінде, әлбетте юка балы. Илебінің северный столицасында бірінші орынны алып, біздің бал бренд анда бетінде номерлап қоялар балаларына. Бір кімді кімнің балы екенін білмей. И халық ырғыта бетінде қойса бал ең тәмні. Шоңа көре екінші Швейцария селер менің мәлімкеде кетемен Швейцарияда болғам жоқ. Атынағы біздің Башқұртстан Аллах Тағаланың ең матур етіп создавать еткен түйеге аңды тәмні бал бір жерде де болмағаш. Мен Біздің Башқұртстанны Швейцария белән чагыштырмасам, біздің Башқұртстан аңа қарағанда матурлар. Лемезендә бай табигатьле урынна күргәнем юк. Шундай саф һавалы Лемез елгасы үдән итәрә. Аның бит төбендә йөргән бөтен балыкларына хәтле күренә. Шул тиклем һавасы саф. Умарта кортлары бит алар изге кортлар, менә бу баяга әйткән кортларны кышкылыкка чыгарып ебәрү бердә дөрес түгел. Аны иртәнге раса белән бал кыртан безгә Аллаһ Тәгалә кешеләрне лишит итеп ебәргән. Әгәр дә үзегезнең авыругыда бернинди дә шифа тапмагыз, обращайтесь к пчелам дигән, бит кыртларга обращаться дигән. Алар обязательно помогут дигән. И шуннан дугаларга инде, и бер генә ширгә бер генә авыруга дава юк, ул да булса картлык сиренә дигән. Шуңа күрә кыртларга һәм дугаларга таянып, әлхәмдүлилләһ, безнең халык, Башкортстан халкы, мусульман халкы сирләргә тиеш түгел бит. Тоже наследственный пчеловодлар нәйләребез, ата-бабаларыбыз, бал тәпәннәр түгәрәк умарталар ясый торганда картайым, сабыр картайым. Әнием тоже укытучы булды, гомер барына шул 20-30 умартаһын тутты һәм балаларга школда пенсиягә чыккач та мине бүрәтә торган иде. Безнең якта тоже Бакалар районы Мустафа авылында корт асраган кешеләрне һәр вакыт оправдать итте корт үден. Умарта белән яшәргә була, шуңа күрә бик күпләр хәзер умарта тоталар, и барһында аларга да бал итә. Лемездәге кебек. Лемез авылы халкы да аягына басып торган әбиләр дә бал умарта тотарга тырышалар. Чөнки юкәдә ничә тонна бал алынып тора, аны ничек йыдырмайһың? Әйдә йыгындар бит. Әйдә йыгындар. Зур рәхмәт, матур дәрәгедәс. Сюрприз бармы әйтәм? Сюрприз дидегезме? Сюрприз, әйдәгез. Бер елны безнең Лемездә сабантой, бал сабантой булып үткәйде бит инде. Үдем уйлагайдым ер. Татлы бал йыюсы бал корттарын, Раббим бүләге халкыма. Бал бар юкәдә, нектар сәскәдә, шөкер итәйек барына. Балда етәбез, Кыртсак хат түдәбез, Ләмезне даныга күмәбез. Балда етәбез, Кыртсак хат түдәбез, Иглинде данга күмәбез.
Афарин. Мына шулай хөрмәтле уенчылар, хөрмәтле телевизор караучылар, икенче турда ушулай йыр менән тамамланды. Безнең менән калыгыз. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхняя одежда для взрослых и детей. Почувствуй мягкость теплого гусиного пуха. Продукция представлена на Свердловском рынке и в интернет-магазине. Башкорт энциклопедия гыйльми нәшрият комплексы үзенең басмаларын тәкъдим итә. Башкортларның хәрби тарихы, Салават Юлаев, 7 томдан торган Башкорт энциклопедияһы, Башкортстанда ял һәм туризм, башкорт исемләренең мәгънәви хүзлеге, урысча, башкортча хүзлек һәм башкалар. Басмаларды нәшрият комплексы һәм Баш академ книга китап магазиннарында сатып алырга мөмкин. Нәшриятның адресы: Өфе кулагы, Революция урамы 55. Белешмәләр өчен телефон 250-02-82. Компания «Башкирский гусь» предлагает гусиное инкубационное яйцо, суточный и подрощенный молодняк гусей, мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы комбикорма собственного производства. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на Свердловском и Центральном рынках, а также на сайте bashguсь.ru. Серле хандык рубрика. Бүген серле хандык рубриканы алып барасак, Аскын районының тарих һәм табигать өйрәнү музееның директоры Әнзира Ганиева үтәдгә. Исәнмесез, хөрмәтле уенчылар, сезне күрүемә, сезнең ошо тапшыруыгызга килүемә бик шатмын. Бик ерактан килеп иттем сезне күрергә, сезнең белән сорашуга. Һәм менә серле сандыкны асабыз. Хәзер менә монда мин 2 әйбер алып килдем. Алар барысы да бер төрлеләр дип әйтергә була инде. Агастан ясалганнар. Бу савытның атамасы. Ул ниндәй агастан эшләнгән һәм кайда кулланылган? Ниндәй осракларда? Кайсан? Күрәтеп китәйме һәргә? Әйдә якынрак күрәтәйме әле, яме? Нисек, нинди агастан эшләнгән? Менә әйтсәгез, өстәмә бер тәңкә бирәбез. Нинди вакыт? Нисә ел бу савытларга? Вакыттан әйткән була. Күрсәтегез. Бер юкәдән эшләнгән дип уйлайбыз. Исеме Сүвәтә, табак. Да революция эшләнгәндер инде. Кәрәдле балны агастан алыр өчен эшләнгән. Бал кәрәдле балды агастан алыр өчен дип. Тәгайләнеше инде. Һәм һезнеке? Бұл хауыт юкәнән эшләнгән. Бал хауыты диелгән. Бал хауыты 19-нчы буатта яһалган һәм Хәдергә куллангандар дип тә уйлайм. Бал өстеннән кәрәзне һәзеп алырга эшкән кәрәз. Рәхмәт. 19-нчы буат азагында 20-нче буат башларында башкортлар агас савыт саба кулланганнар. Күп итеп эшләнгән агас савыт сабалар ул вакытта һәм өстенлек алган агас савыт сабалар. Бу әлбиттә безнең ата-бабаларыбыз табигать кешеләре, бездә табигать кешеләре монда ашамлыклы, тәмле дә булгандар, инде файдалы да булгандар. Алар белгәннәр нисек итеп эшләргә дә, нисек итеп. Моның атамасы ашлау, алдыр да диләр, табак, кош табак. Әйттегез юкәдән дип, ансы дөрес, кайыннан да эшләнгәннәр аны. Менә безнең Аскын районы бигрәк тә кайын, юкә, урманнарга баяк. Әлбиттә безнең якларда моны күп эшләгәннәр инде безнең ата-бабаларыбыз. Һәм ул ит, күбрәк итне менә кунаклар килгәндә, шундый тантаналы саралар уздырылганда кулланганнар. Тарихта шундый мәгълүматлар бар. 50 сантиметр, ярты метрга итәрлек зурлыкта булганнар. Бер сарык сыйып битәрлек. Һәр бер ырау үзенең тамгасын да салып эшләгән. Монысы менә күбрәк кымыз, шуннан катык, корот салыр өчен эшләгәннәр. Но сез бал белән шөгыльләнгән, син кортсылык белән шөгыльләнгән, бәлки шулай дип уйлагансыздыр. Бәлки алай да файдаланганнардыр. Хавыт бит инде, алдыр бит инде. Монысы менә безнең кашык инде бу аш сузар өчен жау дип тә аталар. Бундай савытлар хәзер музейларда һәм Алтын тирмәнең серле сандыгында гына саклана. 3 тәңкә, ике командага да. Ике команда тегеләй булай дөрес җавап бирделәр. Рәхмәт сезгә. Һезгә зур рәхмәт. Бuna тагылабыз, һезне көтеп калабыз. Бигрәк матур һезнең экспонаттарыгыз. Рәхмәт. Хөрмәтле уенчылар, хөрмәтле дуслар, 2016 елның яйында Бөтәрәсәй авыл хуҗалык исәбен алу кампания үтте. Ошо вакыйга якынлы студиябызга
Дәүләт статистика буенча федераль хезмәттең Башкортстан бүлек белгесе Кил Мөхәммәтова Әлфия Ишморат кызын сакырдык. Үзегезгә рәхмәт итегез. Һаумыгыз, хөрмәтле уенчылар. Безнең был 15 августка тиклем барган зур мөһим кампания. Уның төп максаты безнең илдә күпме йер бар һәм гамәлдә ул йерләр менән кемдер файдалана. Күпме продукция җитештерелә. Һәм икенчесе илебезнең азык-түлек хәвефсезлеген булдыру. Өченчедән без илдә сит илдән ташымаенса продуктлар тулыһынса җитештерә алабызмы бөтенләй җитәрлек итеп. Һәм ошо мәгълүматлар нигезендә киләчәктә тормышыбызны яхшырту өчен дәүләт программалары төзелә. Бөтәһе 1 миллион 200 меңдән ашу авыл хуҗалыгы объекты исәпкә алынды. Унда 2,5 меңдан ашу безнең исәп алучы катнашты һәм 10 елга бер тапкыр үткәрелгән бу кампания әлбәттә бик мөһим дә һәм катмарлы булды. Уның мәгълүматлары тәүгә өлеше 17 елда билдәле булачак. Уенга килгәч инде мин дә нәгымнең ролена инәем әле. Менә ошондай билдә китердем. Бу авыл хуҗалыгы исәп алу компаниясының истәлекле бер бүләге булыр. Хәзер сезгә бер сорау бирәм. Кемдә кем җавап бирә? Бу бүләк шуга була. Безнең республикала иң күп йылкы малы нинди районда асырыла? Байбак. Кайгылай үткерләр йыган мин. Фермерлар булса, улар беләләрдер инде, чөнки улар бер-беренең уңышларын күзәтеп баралар бит инде. Тимәк бүләкте кемгә тапшырабыз? Әйдәгә бүләк була. Башка бүләктәр дә китердек, ул һәр берегезгә була. Тагыла 10 елдан икенче компания булачак. Менә уга ныклап әзерләп торыгыз. Зур рәхмәт, вакытыгыз табып безнең тапшыруга килгәнегез өчен. Әйдә, алкышлар менән сезгә тая. Зур рәхмәт сезгә. Ихтибар, тәңкәләрне анайбыз. Бына Хәлитовтарның тәңкәләре. Берәү 19 тәңкә. Нәҙершиндарның тәңкәһен анайбыз. Берәү 2 20. Бер тәңкәгә күбрәк булды, бер тәңкәгә. Хәзер хөрмәтле уенчылар, әлбәттә, бүләктәр Серафимовский казмамыгы фабрикаһынан менә шундай йомшак мендәрдәр кабул итеп алыгыз. Кискөфе гәзитенән Гөлфия Паянбаеваның менә шундай бүләктәр безнең гаиләгә. Башкортстан умартасылык һәм апитерапия гыйльми тикшеренү үзәгенән менә шундай матур бүләктәр. Сезгә, сезнең гаиләгә корт балынан ялган менә шундай бүләктәр. Сезгә зур рәхмәт. Сезгә алдагы еңел булмаган эшегездә зур уңышлар теләйбез. Һәм дә мин Нәгым Нургалиевка исәнлек, һаулык теләп килә, очрашканга тиклем хушлашам. Исәнлек, һаулык сезгә. Һау булыгыз.